haciendo? Clover, eres un hijo de puta, tío. ¡Ay, como el agua! ¡Ay, como el agua! Me jode haberlo hecho también, me jode, ¿eh? Vale, sí. Me gusta que tosa. A ver, vente por aquí. Vale, aquí. Lo he hecho perfecto. ¡Ay, mierda! Eso se ha colado. Lo he hecho perfecto.